Tallinna Leegioni peatreener Deniss Belov võõrsilt liiga kindla liidriga punkt teenitud. Võib ilmselt tulemusega väga rahul olla ja kuidas mängupildiga rahul oled? Tere! No ma alati olen öelnud, et võit on ainukene positiivne tulemus meile, aga täna ja võiks öelda niimoodi, et see on rahuldav tulemus, hea tulemus meile. Võttes arvas, et me mängisime liidri vastu, aga mängupildiga ma olen eriti esimene poolaeg. Kõik oli kontrolli all, meie sisuliselt kontrollisime mängu, teisel poolaeg hakkasime ära väsima teatud positsioonidel ja hakkasid taugud tekkima ja nimme kasutas neid väga hästi ära. Aga 2-2, üks punkt tabelisse, meie jaoks iga punkt on väga oluline praegu. Eelmistes omavahelistes mängudes United oli teeninud suured võidud. Kuidas siis, mis te täna teistmoodi tegite või mis paremini õnnestus, et täna nii hästi? No täna, kui te vaadate eelmised mängud, meil olid väga nõrgad standardid. Me lasime endale liiga palju lüüa. Standardidest täna ei lasnud. Teine asja on see, et noored hakkavad tasapisi ennast näitama. Ja see on väga hea. Väga. Praegu, kui eelmistes mängudes on väga raske olla rääkida mängupildist või mängujoonisest, täna me saame juba öelda, et joonis olemas. Ja kõik pidavad plaani ja see on okei. Lihtsalt noored hakkavad tasapisi arenema. Seal mingil perioodil seal teise poole alguses kõigepealt mängisite eduseisu maha ja siis arvulise ülekaalu ka, et saite ise ka punase kaardi, kas need olid siis sellest väsimusest ja aukude tekkimisest tingitud? Ei, see on siukene teate puht frustratsiooni küsimus olukorras, milles me üle kunagi see aasta mänginud ja noored mäng lihtsalt natukene, noh teate, ma pigem ütleks, et me lasime mängu käest ära, sellepärast, et nimme võitis ennast kokku. Kui sa oled vähemuses, siis sa võtad ennast kokku, palju tähelepanelikum ja kõik üks, kõik eest ja kõik ühe eest mängivad ja neil õnnestus selles mõttes, et me võisime vältida seda teist väravat. Meil no, see algusviga ja oli keskväljakul, kus me oleksime pidanud palli natukene hoidma, mitte nii sirge joonaliselt ründama ja kaotasime ja nimme osavalt kasutas selle ära. Nad on ju liidrid, nad peavad kasutama teiste meeskondade vead ära. No, kui saatsid Ivan Sorokini väljakule, kas siis mis sõnumi andsid, kas tundsid, et sealt võib tulla täna? Ei, ma lihtsalt nägin, et nimme enne seda 2-1 nimme mängis kolme keskkaitsega, pärast nad muutsid oma formatsiooni nelja keskkaitse. No, mitte keskkaitse, vaid seda neljas liini peale ja ma arvasin, et nüüd no, võtame riski. Eelmises mängus küsiti minu käest riskidest ja nüüd me võtsime seda riski ja nüüd 1-1. Ja selles mängus oli võimalik seda riski võtma ja see oli asja kohane. Ja sellepärast Sorokin, Gassinski, nad tulid mängule ja just rünnakule selleks, et kõik õhupallid enda kontrolli alla saada. Lõpetuseks emotsionaalselt ka ilmselt äärmiselt vajalik, et siit ikka punkt tuli, et viimasel ajal ei ole need tulemused head olnud, et siit veel annab äkki indu juurde, et püüda seda Paidet ja Elvet. No ütleks niimoodi, Elvaga mängisin ka viiki 0-0, täna on 2-2 selles mõttes, et see on, kui me vaatame, mis oli enne seda ja võttes arvesse kõik, mis oli ennem, siis ma arvan, et me ikkagi liigume õiges suunas. Ma kindlasti emotsionaalselt, see on eriti noortel on väga vajalik, et kui me kogu aeg mängime hästi ja ka kaotame, see ei ole nagu päris hea, see ikka tasapisi rikub kogu tahe mängida ja midagi sellist, noh, ütleme nii, noh, see mängu tahe natukene langeb. Praeguse hetke seisuga kõik on korrast, nägite ise, milline oli õhkond, kui me lõime esimene arv, kui me lõime teist arvat ja ma arvan, et see ise enda eest räägib üsna palju.